gaat Jerusalem. Cɛ message mɛ kam yɛ ɛn tɛmɛ ɛn gua̱n Juda kɛ kui̱ pal kɛ dan. Pal ɛn ba pal kɛ cäŋ aŋuan kä kɔn kä North America kɛ Tuesday kɛ thaa 5. Pal mɛ ba pal ɛ jɛn pal la pal kɛ SDA wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. 10-day prayer. So nɛy tin ku organize this year kɛ ji̱ Australia. So bi kɔn ŋa̱c ɣöö banɛ guäth jek. Ram mi ca ka̱m gua̱a̱th kɛ ram mi ka̱m gua̱a̱th. So banɛ kɛ jek kɛ gua̱a̱th in ca pal tok kɛ jɛ. Kunɛ yɛ lar message mɛ kɛ ɣöö ba pal tok kɛ jɛn pay kɛl ci pɛn thi̱n. Yɛn diaal bia message mɛ liŋ. Mi tëë mi ci duɔth mi ka̱n mat thi̱n. Then ba lɛ wä mat thi̱n nɛy ti kɔ̱kiɛn bä video ni bi kɛn kɛ la̱th. Kɛ message ŋuan nɛy kɔn nɛy ti bä message thok. Kɛ bi yɛn kulɛ liŋ. Kä ba la̱th kä la̱a̱c ni kɔn bä. La̱a̱c ni kɔn tin la kɔn a pal thi̱n ba gɔ̱a̱r thi̱n. Bi yɛn nɛy ti di̱t ni kɔn a ci bä cop thi̱n. Ci yɛn man ni kɔ kɛn gua̱n ni kɔ tin la te kɛɛl kɛ nɛy. Tɛl lɔcda ɛlɔ̱ŋ. Bumɛ nɛy wä te yɛn kɛɛl kɛ nɛy. Bi gaat kɔn wä tian bä bikɛ wä ben. So go̱o̱r nɛy wä bi yɛn message mɛ liŋ. Mi ken i̱ liŋ kɛ ken rɔ pal piny kɛ liŋdɛ gɔaa. Liŋ ɛ nyɔk mi ciɛ jɛ ɛn mɔ bi nɛy go̱r. Bi ti̱i̱n a ji̱ mith jek kä bi Nyabuay bith bä bi jek. Bi ɛ jek bi laat kɔn i̱ kɔn kuany kä North America bikɛ jek. Kɛ ŋäc yɛn kɛ jɛn gua̱a̱ŋ go̱o̱rä bä la̱r yɛ ɛ jɛn kui̱ pal kä banɛ pal tok. Bɛ nyɔk ɛ luɔc banɛ pal tok kɛ cäŋ ŋuan. Kä pay kɛl. To yɛn diaal ya ben thi̱n. Lɛr mɛ du lɛr kiɛ dämuɔɔr ŋäc mɔ mɛ nan kɛ kɔn ɔ. Message mɛ yɛk ni kɛ kɛ. Ɛn raan a liŋ go̱o̱r kɔn diaal ro̱o̱dan banɛ ben pal. Jɛn in dee lar yɛ bi a ti mal kɛ cäŋ kɛ ruɔ̱n ci tuɔɔk ŋɔlɛ kɛ cäŋ kä kɛl kä pay kɛl kɛ ruɔ̱n a jadid mɛ 2022. So bi yɛn diaal a cu liŋ. Banɛ message banɛ jɛ kä raar kɛ nɛy diaal. Bɛ nyɔk luɔ̱ny ni nɔ go̱o̱r bia rɔ com. Bia ben yɛn diaal this year banɛ jɛ bä mat kɛɛl. Happy Sabbath. Jɛn in dee lar yɛ bi Kuoth mal tekɛ ji̱ kɛɛl. Malɛ, ɛ nɛr malɛ wä kä kɔn diaal, nyiɛ kuäärä Kuɔth, gaat kuäärä Kuɔth, gua̱n diaal ni te kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ti kä North America, ti kä Australia, ti kä Europe, ti kä Africa. Ɛ nɛr malä mɛ wä kä ji̱, kɛ lɛr mɛ wä kä ji̱. Kui̱ palä dan, ce̱tkɛ min ŋäc kɔnɛ, ɛn ɣöö la Seventh Day Adventist, la nyuurɛ kɛ kɔrunä, kɛ revival, kɛ 10-day prayers. Ca nɛmɛ kulɛ rialikä Australia kɛnɛ North America kɛɛl kɛ lany, kɛ ɣöö te kɔn gua̱nh ti go̱o̱l. Ci kuäär Kuɔth cɛ nɛmɛ rialikä kɛ rɛ jɔm, kɛ ɣöö banɛ jɔwdan liŋ gua̱nh diaal in go̱o̱l te kɔn thi̱n. Theme palä dan, a three angels call to pray. Ciöt ja̱a̱ŋni da̱ŋ diɔ̱k kɛ kui̱ palä. Ce̱tkɛ min ŋäc kɔn ca la̱r kɔn a Kuääran ni Yecu kɛ thok jäŋädɛ ni Puɔl in ɣöö palä Kuoth ni ciaŋ kɛ thil lua̱ŋ kä Thessalonica in nhiam ciök 5 kuɔl a bäth in 17diɛn. Ca kɔn cɔl, cɔal kɛ kɔn diaal kɛ ɣöö banɛ bɛ rɛy palä nɔmɔ. Gua̱a̱th ɛ ti̱i̱t thi̱n ɔ. Mi ci lɛɛrɛ mɛ wä kä ji̱, go̱r ɣöö di̱t ɛ wä rɛy ji̱ di kä lany. Ti kä Africa, you highly welcome. Ti kä Europe, you highly welcome. Ti kä North America kɛɛliw, ti kä Australia, you highly welcome. Go̱o̱rä ni kɔn kɔn diaal. Kɛ ɣöö cɛ jɛ lat ɛn ɣöö palä ni ciaŋ thil lua̱ŋ. Thilɛ ram kɛl mi cɛ mention. Ɛn ɣöö ji̱n ŋakɛ mɛ ji̱n bi pal ɛ kɛn kɔn diaal. Kä ŋu mi dee kɔn pal kɛ jɛ thil lua̱ŋ kɛ jɛ. Tëë ri̱n mi gɔaa mi ca lar kɔn bä nyɔk bä kä Peter. Ɛn nhiamdiɛn. Ciök 5 bäth 8. Cɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ ruɔ̱t rɔɔdun kä ta̱yɛ ji̱nä gua̱n tɛ̈run ila gua̱n jiäkni wurɛ ce̱tkɛ luny mi ŋa̱a̱r kä go̱o̱rɛ ram mi bɛ ruc. Nɛmɛ bä ɛ kɛl mi jiök kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ ta̱yɛ palä ni ciaŋ. Kɛ ɣöö di̱t gua̱n tɛ̈ran wurɛ kɔn ran ni ciaŋ ce̱tkɛ luny mi ŋa̱a̱r. Mi jiäkɛ kɔn ɛ puc ɛ ci kɔn te palä. Ci kɔn te nhiam gua̱ndan la kɔn a ɣɔk piny kä bɛ lat min go̱o̱rɛ bɛ ci cu lat. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci jaak cikɛ ciöt kɛ kui̱dan. Ce̱tkɛ min ŋi̱i̱c kɔnɛ thuk ja̱a̱ŋni da̱ŋ diɔ̱k tin cɛ lat bɔ kä nyuuth. Ɛ ɣöö cual kɛ kɔn pal ɛ Kuoth in ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar kɛnɛ lueli pi̱i̱ni kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ŋuk luɔkdɛ cɛ cop. Ɛ jɛn in go̱o̱r kɛ kɔn kɛ jɛn in cual kɛ kɔn. Mi ci lɛr ɛmɛ cop kä ji̱. Ɛn mi dee ji̱ jakä ja̱ ɣöö dɔ̱ŋ ci dee cop kä la̱a̱ny kä go̱o̱r lɔcdu jɛ. Ɛ ti kɛ tɛm. Ce̱tkɛ min ca kuɛn kɔn gua̱n Juda. Bi ŋä jek. Mi ji̱n friend, mi ti kɛ telephone, mi ti kɛ messenger. Go̱o̱r ɣöö dee kɔn jek. Kä mi ti kɛ messenger duŋ man cuɛɛni. Ɛ Nyabuɔy Biɛth. Diri yɛ jek kiɛ puɔ̱ndɛ kiɛ gua̱n Juda puɔ̱ndɛ kiɛ messenger mi ji̱n mɛɛdɛ. Ɛn gua̱a̱th in ti thi̱n kiɛ jek nɛ kɔn ti te kä Australia. Jek gat mɛ jiök kiɛ pastor an kɛnɛ man dhuaarɛ. Nya wi̱i̱ ya̱a̱t ni nyɛ puɔ̱t. Amäni nya tut ni nyɛ wec. Ɛn gua̱a̱th ɛ ti thi̱n amäni ni diaal tin kɔ̱kiɛn tin ka̱n ŋa̱c. Kä thia̱k ji̱ kä dee kɛn luäk kɛ ɣöö diri bɛ rɛy ji̱ di̱t i̱. Go̱rkɛ gua̱nh diaal in tekɛn thi̱n. Ɛ lɛr kä kɔn diaal ɛn i̱ canɛ ben pal ni Kuothdan ɛ nyɔk bɔ. Tëëkɛ mi ca lar kɔn mäni. Ɛ ɣöö kɛ ni̱n ti juakä ti̱ni. Bi jiääk rɔɔdɛ rɛp kä bi gɔɔy Kuɔth. Jɛn bɛ kuɔ mi rɛp ɛn rɔɔdɛ. Mi ca kɔn ciöl pal ɛ kuɔran kɛ ɣöö jɛn ŋi̱cɛ tin te nhiam cu päk thi̱n. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti bɛ ben kam nɛɛkɛ. Ŋi̱c kɔn ɛ ɣöö tëëkɛ rik ti ŋuan ti wänä kɛn kɛ ben. Ɛ wi̱dan ci ruec ɛn ɣöö ben kua̱rä Kuɔthdan i̱ ja̱n i̱ thuk duël yi kɔn. Ɛ jɛn in kual ɛ cɔl kɔn ɛ nyɔk bä cɛ lar ɛn ɣöö tëëkɛ nhil ti bi dɛm kɛ ni̱n ti juak. Mi ca kɔn ciöl pal. Cu go̱r ɛ ɣöö bi pa̱k thi̱n kɛ ɣöö kui̱ci ɣöö dee kɛ dɛm inɛy. Mi dɔ̱ŋ dee kɛ dɛm kɛ jɛn gua̱a̱th in te na palä kiɛ nɛy go̱r Kuothdan in ɣöö banɛ te rɛy palä ni ciaŋ a thil lua̱ŋ. Canɛ bɛ rɛy ma dee Kuoth Nhial kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti gɔw ti la tuɔɔk ti la lɛt Kuoth Nhial kɛ. Nɛr malä a wä kɛ yɛn diaal kä lɛr ɛmɛ a wä kɛ yɛn diaal gua̱nh diaal in gööl tin te yɛn thi̱n. Cuanɛ dual kä ŋa̱cni jɛn ɣöö nɛ ci kuääran ca kɔn la lɛr in ɣöö ta̱yɛ ji̱nä. Ɛn canɛ te ji̱nä kɔn diaal a puɔ̱th kuääran a kɔn yuɔpä ni ciaŋ. Gua̱nh diaal in te kɔn thi̱n a mal te. Malɛ ji̱ gɔal Kuɔth Nhial, cä yɛ lar malɛ, yɛn gua̱a̱ri, kɛ maari, kɛ nyiee maari, kɛ gaat maari, amäni gaat kɔ. Ɛn ni mandun Nyabuɔy Biɛth, cä Kuoth cɛ la̱t a lɔaac, kɛ ɣöö cɛ kɔn jakä ɣöö canɛ ruɔ̱n ɛmɛ, canɛ jɛ cop kɛ mal. Kɔn bo̱o̱th rɛydɛ kɛɛliw. Kɔn cakɛ ben kɛ ɣöö nöŋni yɛ nöp kiɛ lɛɛr kɛ kui̱ pal kädan. Mi ca rialikä ni kɛ run ci wä ji̱ Seventh Day Adventist wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɣöö ba la̱t. Mi ba la̱t kɛ ɣöö nɛnɛ bi kɔn Kuoth ben thiec. Kɛ ɣöö ba kɔn bo̱th rɛy run kɛɛliw. Cakɛ ben. Mɛn ba la̱t ɛn walɛ, mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ kä ɣöö bi kɔn Kuoth ben thiec kɛ buɔ̱m kɛnɛ luaŋ. Ala dunan pal. Kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ kɔn kulɛ moc kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö bi kɔn thuk yaŋ da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ruac Kuɔth ban jɛ kulɛ naŋ raar ce̱tkɛ min cɛ la̱r kɔn. Kɛ ɣöö go̱o̱r Kuoth ɛ ɣöö la̱t mɛ bi kɔn ɛ la̱t. Palan banɛ jɛ tok run kä kɔn nɛy tekä North America. Kɛ thaa 5, kä nɛy tin tekä Midwest kä United States. Ba tok kɛ thaa 5 kä kɛ. Nɛy tin tekä Canada, kä Alberta, ɛ thaa 4. Kä Ontario, ɛ thaa 6. Kä wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn bi cu wä go̱r ni wä bi ŋa̱c wä daa thaa di. Gua̱a̱th ɛn bi kɔn palan banɛ jɛ la̱t thi̱n, ɛ lany ji̱ Australia, mɛn pal gan mɛ jiök thi̱n. Ɛ jɛn banɛ jɛ wä la̱t thi̱n. Kɛ wä ɛn dee wä kɛ ji̱ rɛc, ala ID dɛ, ca jɛ gɔ̱r SDA Bible Study. SDA Bible Study. Kä ba nyɔk ɛ ciɛɛl bä kä la̱ny ni kɔn wi̱i̱ cu wä jek thi̱n. Mi tëëkɛ mi kɛn lua̱ŋ kɛ mi pen wä rɛc, a bi nɛy cu go̱r ce̱tkɛ mëë ca la̱r kɔn. Kɔn nɛy da̱ŋ diɔ̱k kä ti kiɛ mɛn lɛ dan di̱t ca la̱r kɔn, wä bi nɛy cu cɔl. Kɛ guir pal kädan, Ala ɣöö kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k ti nhiam a wa banɛ jɛ la̱t kɛ thiaŋ mi̱i̱ni. Kä ta̱a̱ ɛn bi kɔn lɛl kɛ jɛ a wa dee kɔn loc kä ta̱a̱ i̱ wal i̱ ca cak kɔn kiɛ ta̱a̱ i̱ ci thɛɛkɛ dee nhial. Mi luäŋ raan ni a wa dee kɔn cu cam ni juaac kɛnɛ dee jiɛn kɛ pi̱w. Jɛn dee kɔn la̱t kɛ kɛ ni̱n da̱ŋ wäl kɛɛl diaal a tɔ̱ ba ni̱n diɔ̱k ti nhiam thi̱n ba thiaŋ mi̱i̱ni bi ni̱n ba dɛk. Bɛ kɔn cu la̱t ni pal ba ɛn i̱ bia. Jɛn in dee lar kɔn nɔmɔ. A Kuoth Nhial a kɔn bo̱o̱thɛ kä liɛmä kɔn ɣöö canɛ rialikä, canɛ ben kɛ lo̱c ti buay buay ti kɔ̱a̱c kɔ̱a̱c. Bi Kuothdan bi cop bi nuuth thi̱n. Kä laŋ kiɛ pal ɛ jɛn in kulɛ ruac kɛ kɔn kɛ gua̱ndan. Mi canɛ ben la kɔn ɛ kämɛ tin go̱o̱r kɔn kɛ mi kɛ ti luɔt kɛ ro̱diɛn kɛ ruacdɛ la liŋ ɛ kɔn. Ɛn i̱ canɛ Kuothdan thiec kɛ lɔc kɛl kɛ ca̱r kɛl kɛ ŋa̱th kɛl kɛ nhök kɛl. Bɛ kɔn cu ka̱m in go̱o̱r kɔn yɛn nɛy diaal tin pal lueekni ti gööl. Nɛmɛ tuɔɔk ni jɛ kɔn ɛ ji̱ Seven Day. Ɛ duŋdan kɔn diaal Kuothdan ɛ kɛl. Ɛn bia ci nɛy ɛ welcome kɛ lɔcda kɛɛliw ɛn ɣöö bia rɛy pal kɛnɛ mɛ. Ɛ duŋdan kɛ kɔn gaat Kuɔth Nhial ɛ kɛl ɛ tɔ̱. Jɛn ɛ dee la̱r kɔn bi nɛy ciɛɛr kä la̱a̱cni diaal. Ɛn bia kɛ jɛn cäŋ mɔ run mi nhɔk Kuothɛ kä kɔn nɛy tin te kä North America. Bɛ wi̱i̱ a cäŋ dhieec kä nɛy te kä Australia. Ɛn ni jɛn mɔ mi tëë mi go̱o̱r an thiec kɛ jɛ cɛ mɛ ca lar wën. Jek nɛy kɔn nɛy diaal tin ca lar yɛ. Ɛ Kuoth Nhial ɛ kɔn puɔthɛ cɛ ti diaal cakɛ la̱th tet kä gua̱ndan ɛ wä bɛ kɔn bo̱th. Kä bɛ kɔn ka̱m mi go̱o̱r kɔn ɛ kɛ ciö di̱th ɛ Kuäär mi di̱i̱t inɔnɔ.